A day in my life. Assalamualaikum Bunda. Nah ini tuh aku sudah di TPA ya Bunda. Jadi kebetulan hari Kamis ini juga maulid untuk perempuan ya Bunda. Jadi di sini tuh kami lagi mengaduk kacang ya Bunda. Ini kacang terus dikasih air santan ya Bun. Nah ini tuh nanti digoreng. Nah, di sini tuh udah matang ya Bunda kacang tadi. Terus dilanjut memasak nasi ya Bunda. Jadi di sini tuh ibu-ibu mau pada makanan dulu. Nah, ini tuh sudah matang semua ya Bunda. Nasinya udah matang, terus terong, ada terong osengan terong, ada juga terong plus kuah santan ya Bunda. Nah, ini tuh penampakannya kami makan. Nah, di sini aku makan dulu ya Bunda. Di sini tuh ya bersih banget ya Bunda karena rame banget orangnya. Nah kan ini rame banget orangnya Bunda. Terima kasih sudah menonton. Assalamualaikum Bunda.